Iko nan manyuruah. Iyo. Ha? Amuah mamazoknyo. Ha? Amuah mazoknyo. Duduak. Duduak. Yo, tak tangah. Ambiak pacik ko. Ya. Ndak, ya. Masuk ka nak lari je ko. Eh, bakato kami sanjo apo? Malawan, eh. Di ma Pak simpang ampek? Iyo. Dakek si pipo. Dakek moh yang pipo. Eh? Sabalah ni. Nyo apo manolong? Patang sakik paruik ko dah. Babawa ka rumah sakik. Tak boleh hancur lagi. Sini samalam. Jadi hancur dah, dah, masuk ko. Pasamannyo. Ya. Cocok. Sia namo? Ria. Ria. Ya. Ya. Ngucap ya, ngucap, ngucap. Ngucap, ngucap. Ini giko, Pak. Sabalun ambo maubek anak Pak, ya, minta izin sapanuah. Ibaratnyo, aku minta izin lah dulu, ambo. Mudah-mudahan permintaan Apak dikabuakan samuanyo. Ya, insyaallah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Buka tu, ambiak. Buka. Ambiak tu, nak. Iyo, garam macam, langsung tukar iyo garam tu. Ya, yang mano suaminyo ko? Ah, minta izin yo. Nyo mohon maaf nyo, Bu, eh. Iyolah. Soalnyo di mano sakik situ dawai. Iyo. Abang maleh, mohon maaf nyo, Bu, dalam pengobatan ko kadang-kadang banyak lah macam. Iyo. Di mano sakik di sinan dawai. Kalau izin diubek. Izin. Ha. Ya. Sia namo? Ria. Ria, ya. Ria apo ni? Kana diri, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Sia, Pak. Masuak nan elok. Masuak nan elok. Balang. siko. Tanang, pado den azok. Ha, tanang siko, den pindah deh. Caro elok-elok lah. Jan sampai den baka. Den ambiak tuan angku beko. Amuah den ambiak tuan angku? Ndak. Lah tahu sia den? Alah, lah tampak kan? Cang, duduak siko, Cang, ah. Iko permainan urang ko. Iyo. Salah ka manusia, minta maaf, Pak. Salah ka Tuhan, minta tobaik, Pak. Iyo. Duduak elok-elok, pado den azok. Den ambiak tuan angku. Manga urang kosong di karajoan, ndak bautak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lihat punya. Iko. Iko tuan angku. Caliak elok-elok. Iyo. Hah? Ka den azok. Amuah kalua elok-elok. Suak. Ang caliak den. Masih tau ang jo den, ha? Lai tau ang jo den? Bara santiang ang. Masih takana dek ang den? Ang cabuik ndak? Hah? Cabuik capek! Den azok ang. Duduak elok-elok. Kalau nak nio disiso, caliak tuan angku. Tunggu. Angkek di urang rumah siapo ko? Tahan siko. Kalau ang siso jo nyo, den karajoan ang. Bialah untah, bialah untah. Bialah kalua. Ka ang karajoan jo nyo. Eh? Lai tau ang jo den kan? Eh? Kurang aja ang, Pak Den. Tu urang nan lamah nan bae. Tunggu ang, Mang, den caliak lo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ngarik lah. Buek yo kuek ang aju angkek tu dang. Ah, nak ngaji ka urang ko. Ah, nan tanam di rumahnyo. Kalau jujur ang, ang den salamaikan. Salah ka manusia, minta maaf awak, salah ka Tuhan, minta tobaik awak. Mambae ko agak-agakan lah. Manimbang samo barek, maukua samo panjang. Yang patuik je lah ngaji ah. Ah, lah karajo ang ko. Bialah kalua, bia muntah, bia azok. Bah, kan ndak ado nan awai-awai bunyi ang ko doh. Eh? Suruahlah nyo lari kok bisa, dek ang nyuruah nyo lari. Eh? Urang bisa pabodoh, kadang jan ang pabodoh ni. Ang caliak lah kateh ko, ah, den baen itu kang. Ha? Kodam ajo lah den ambiak deh. Bah, lah suah rasonyo. Bah, den ambiak pangikuik ang. Ha? Den suruah pai pangikuik ang jo den. Ha? Ha? Apokoh nan den tahu? Duduak. Duduak elok. Cang ndak bisa den mambaok pangikuik ang ko. Duduak, Pak, duduak, Pak. Duduak napa? Sia namo urang rumah siko, Pak? Ria. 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 Ya. Ang caliak deh, den ambiak punyo ang, tariaklah ko. Ya, caliak bang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Pai samo ambo. Caliak ambo elok. Pai samo ambo. Ndak ka diazok doh. Pado ambo makan. Ma nan namuah ambo makan? Amuah apo indak? Hah? Amuah? Amuah? Ha. Dibaok baelok, baelok. Jan dibaok kasa. Jan malawan. Lai danga? Elok lai, elok. Model ma masuak elok, masuak elok ka dalam batang tubuahnyo. Jan diniayonyo. Rabah. Rabah. Pasan tangan, Pak. Rabah, Pak. Rabah. Rabah elok. Elok no baju apo tu, Pak. Nah. Dulu nanti, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Indak ka tangan ambo deh. Jadi, pai samo ambo deh. Sasudah ambo mambaco, langsuang pindah deh. Sadarkan inyo kambali. Buka mato. Ya. Ya. Danga bang ngecek. Hah? Lai danga bang? Hah? Lai danga bang? Sia ni, Ria kini ko? Iyo. Astagfirullah. Minta maaf ka mak, minta maaf ka ayah, samo suami. Minta maaf ka mak, masih ado lai. Ciek lai. Tunggu, tunggu. Masih ado lai. Tunggu, tunggu, Pak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Allahu Akbar, buka mulut. Ah, tahan, tahan. Ya, mangucap ya. Mangucap. Astagfirullah. Jan dipaso, jan dipaso. Nyo sakik tu. Jan dipaso. Mangucap. Mangucap dipabanyak. Tolong duduak. Tolong duduak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Allahu Akbar. Ah! Ucap, ucap. Manyandalah ka bang. Manyanda ka bang. Tunjuakan kaki. Bah, ka ang karajoan jo baru. Ka den turuik ang ka sinan. Hah? Ka den turuik ang ka sinan. Hah? Bah. Ka den turuik ang ka sinan. Hah? Iyo. Hah? Ka ang azok jo baru. Hah? Iyo. Hah? Lamo nak sobok eh, lah 4 tahun. Hah? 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 Kama kamera tu, Jah? Bah. Hah? Den caliak ang dari jalan tadi, Bang, yo. Den paratian lah. Bia urang daerah yang maaja ang yo. Nah, gugup. Raso-rasonyo kie bang kali dingin kali yo. Bah. Hah? Ka ulang jo lai. Hah? Talok kalian nyambung lai? Hah? Talok manyambung lai? Hah? Ba azoknyo. Iyo. Ba. Ibo mancaliak. Iyo. Ibo mancaliak, inyo nyuruah. Iyo. Dari manusia angku. Hah? Iyo, di iko nyo manyuruah. Iyo. Masuak dengan kesurupan, dengan bamasuakan tu nyo beda. Mancaliak jo pancaliak. Rumah apak juo dantang-dantang. Sini rumah tu iduik surang. Nah, rumah apak ditanamkan. Apak kan jauah dari Pasaman kamari. Nah, iko model buktinyo kan nampak. Ko yang diambiak ko, iko nan baulah. Tapi walaupun model itu, apo nan tabuek ko, hilangkanlah. Iyo, iyo. Jan dendam, jan apo. Ambo ndak bapihak ka amak doh. Ndak bapihak ka urang. Awak kini ko mau. Tapi sia nan baco assalamualaikum naiak ka ateh rumah iko. Iyo. Lah anggok sanak. Nah, itu kuncinyo. Lian Muhammad antian karajonyo. Mantian karajo ang. Hah? Lian Muhammad antian karajo ang. Hah? Ang lapeh lah inyo lian lah tu. Ka den bukak rasio ang. Ka den bukak rasio ang. Alah, alah, itu jadi baco. Buat rekam, rekam lah. Dua lang ni. Dan azab ni sudah ni. Suak lelong ko, barasian jajak ko. Sia namo lupo? Ria. Ya. Kali pandai ya mengendalikan diri ya kan. Tanangan diri ya mangcok di. Kan berarti permintaan amak dikabuakan. Bagi dunsanak ambo, kok ado kato-kato ambo nan salah di dalam apo, kami minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.